Aftanıñ esas mevzuları, Türkiyedeki toquma fabrikada patlav yüz berdi, 29 kişi zarar kördi. Ukraina-Rusiye davasında Gaaga mahkemesinden ne beklemek kerek? Це буде прямий шлях для того, щоб вимагати покарання. Hersondaki Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki daimiy temsilciligi nenen oğraşa? Pasportqa fotoresimler qayda yapıştırılğanını ögrenecek edim, özüm qıdıracam endi. Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 1140-ncı künü, efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Ahtem Çiygoz kimsege qalabalıqlar çıqarmağa emirler bermegen. Qalabalıqlar militsiya hadimleri mitingni terk etken soñ başlağan. Bugün 103-nci mahkeme toplaşuvında işğalciler mahkemesi şaat Edem Dudakovnı soravdan keçirgen. Onıñ sözlerine köre, taqiqat mitingde qırımtatarları lesker saplarını qullanğanı degeni yalandır. Dudakov bildirgenine köre, qalabalıqlar mitingge Aqyardan insanlar kelgen soñ başlağan. Svidetel yavlâyetsâ spetsialistom v oblasti stroitelstva. On poyasnil o tom, Şaat, çto çerenok ot qurucılıq lopatı saasında po svoim mütehassıs ola. harakteristikam O, ne может lesker быть sapı ispolzovan v bayraq kaçestve tayağı древка. olaraq Mало того, qullanılmaz, on dep añlattı. O, lesker sapınıñ privez s собой shemasını yanına sхему alıp ketirdi, черенка от olğan лопаты в bayraqlarnıñ soответствии с shema ГОСТом, ve ölçülerini ketirdi. привез Lâkin mahkeme bu схемы delillerni и ilâve размеры etmedi, флагов, çünki şaat которые olarnı qaydan alğanını существуют. ögrenip Однако olamadı. эти доказательства суд отказался приобщить, Poskольку formalno sud ne smog ustanovit, iz kakih istoçnikov. Qırımğa İspaniya eyyeti kelgen. Bu resmiy vekiller olmasa da, olar işğalciler akimiyet vekillerinen körüşüvler keçire. Eyyet azaları bildirgenine köre, olar Milliy Andaluziya Assambleyasını temsil ete ekenler. Bildirgenlerine köre, Qırımda olğan yaşayışnı ögrenip, vatanlarına qaytıp, olğan vaziyetni tarif etmege istey ekenler. Qırım halqı ile birdemlik köstermek içün keldik. Siyaset insanlarnıñ yaşayışını eyiliştirmek içün bar olğanını hatırlatmaq isteymiz. Er angi embargo çeşitine qarşı çıqamız. Mında tınçlıq olğanını körmek içün keldik. Bu, halqımızğa yetkizecek esas fikrimizdir. Medeniy ve iqtisadiy alâqalarımıznı inkişaf ettirecek büyük imkânlarımız bar, iş adamlarımız Qırım ile iş tuta bile. Birinciden, Qırımğa qarşı er angi sanktsiyağa qarşımız, bir de bir halq serbest olma aqqı ile qabaatlanamaz. Men, Qırım ziyareti azatlıq meşğuliyeti olğanını tüşünem. Onı sıñırlamağa istegenlerniñ problemleri ola. Ukraina ziyaretimizni nezaret ete bile, biz İspaniya devletini temsil etmeymiz, biz İspaniyada qayd olğan Milliy Andalusiya Assambleyasını temsil etemiz. 29 insan zarar kördi. Türkiyeniñ Çerkezköy şeerindeki toquma fabrikasında patlav yüz berdi. Binadan zeer maddeleri çıqqan. 29 insannı hastahanege yetkizdiler, qalğanları qurtardılar, zeerlenmedi. Fabrika memuriyeti bildirgenine köre, qazalanğanlarnıñ birinde qazanlarnıñ birinde Himiyaviy reaktsiya yüz bergen qaza yerine birden politsiya ve qurtarıcı hızmetleri celp etildi. Lavrov, Tillersonni Birleşken Amerika Devletleri Suriyege qarşı qayta ücüm etmemesini çağırdı. Bu aqta Rusiye Tış işleri naziri Sergey Lavrov Amerika devlet kâtibi Reks Tillersonğa Moskvada ötkerilgen körüşüvde bildirdi. Evelsi Tillerson Rusiyege Amerika ve Ğarp memleketleri ya da Suriye prezidenti Başar Asadnı seçmege teklif etti. Yaqında Suriyege qarşı qanunsız ücüm yapılğanda bizler kederli bir areketlerni kördik. Bunıñ kibi aktsiyalarnıñ ileride tekrarlanmasına yol bermemek müim dep sayamız. Bugünki körüşüvimiz munasebetlerimizniñ tarihında müim bir vaqtında keçirilmekte, umumiy menfaatlarımız ve farqlı fikirlerimiz qayda olğanını añlamaq içün toplaştıq. Bir aftadan aprelniñ on doquzında Birleşken Devletlerniñ Halqara mahkemesi Ukraina-Rusiye davasında qarar çıqarmaq kerek. İş martnıñ başında baqılıp başlağan edi. Ukraina temsilcileri bu davanı Rusiye halqara konventsiyalarnı bozğanı içün açtı, olar arasında Qırımda qullanılğan ırq ayırımı, terrorizm desteklenüvi, Malayziya uçağı urıp tüşürilgeni. Açılğan davada Ukraina Halqara mahkemeden Rusiyege qarşı ögüni almaq içün vaqtınca tedbirler qullanılmasını talap ete. Ekspertler bu qarar Ukraina içün ne içün müim olğanını añlattılar. Rusiye Federatsiyası areketleriniñ qanunğa uyğun olmağanını isbatlamaq, mahkeme Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı areketlerini istilâ olaraq tanıma ihtimali pek küçüktir. Lâkin biz bu dava boyunca müsbet bir netice alsaq, Ukrainanıñ ceza berilmesini talap etmek içün fırsatı da olur. ATO zonasında vaziyet kergin qalmaqta, beş ukrain arbiysi zararlanğan. Keçken kün devamında cenkeverler 45 kere ukrain arbiyleriniñ pozitsiyalarına ücüm etkenler. Cenkeverler ukrain pozitsiyalarını BMP ve BTR ile atqanlar. Na Primorskому naprâmku zahısniki Marinki Primorskaya voroh tarafında nakrıvav vognem Marinka minomötov imayecilerine 82-го qarşı kalibru, duşman zenitnih 82 ustanov kalibrli mina ЗУ-22, atıcılardan, granatometів різних ZU систем 23 та 2 zenit великокаліберних кулеметів. tertibatından, По морських farqlı піхотинцях sistemalı поблизу granata Водяного atıcılardan гатив з ve büyük гранатометів kalibrli озброєння БТР pulemötlardan та ateş кулеметів açtı. великого калібру. Vodâne yanında Оборонців deñiz piyade Новотроїцького askerlerine провокував qarşı турбуючим granata вогнем atıcı протитанкових BTRler гранатометів. qullanıldı. Морських піхотинців в районі Novotроitskiy Широкиного imayecilerine qarşı обстрілював з tankqa БМП, qarşı а під granata Павловкою atıcılardan БТРом. ateş açıp, По опорних пунктах в provokatsiyalar районі yapıldı. Брезового відкривав вогонь з крупнокаліберних кулеметів. Endiden başlap mahsus operatsiyalarnı er bir yerden komandalıq etmek mümkün olacaq. Ukraina Havfsızlıq ve mudafaa şurası mobil komandalıq noqtasını peyda olğanını seslendirdi. O, ses ve video bağ sisteması, uçucısız alet ile temin etilgen. İdarecilik Ukraina Havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ Baş ştabı ve diger telükesizlik yerden komandalıq etile bile. Як тільки вони завершать Muhasebeni облік, yekünlegen да, soñ, і olarnıñ підсумки, neticelerini bizge генерального yollasınlar. конструктора на спецкоммутатор. Biz Hersonda yerleşken Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki daimiy temsilciliginiñ işi aqqında tarif etmege devam etemiz. Tünevin qırımlılarğa nasıl mesleat berilgeni aqqında tarif ettik. Bugün ise hadimler nenen oğraşqanı ve olarnıñ künü nasıl keçkenini aytıp berecekmiz. Hersonnıñ titis soqaqları geceden uyanaq. Qırımdaki Ukraina prezidenti temsilciliginiñ kirişi ögünde insanlar körünmey. Saat doquz, amma temsilcilik binasına kimse kirmedi. Üçünci qatta ışıq yana. Biznen körüşmemek içün ertece kelgendirler. Temsilcilikke kirmek qolay degil. Qapuda kilit asılğan. Domofondan laf etip kirmege izin bereler. Aqyarlı genç tünevin kirip olamadı. Хотел переклеить фотографию в своем украинском паспорте. Pasportqa fotoresimler qayda yapıştırılğanını ögrenecek edim. Özüm qıdıracam endi. Представительство закрыто, поэтому вот записал номер. Все. Temsilcilik hadimleri oğraşqan işini körmek içün biz de içeri kirmege tırıştıq. İntervyü aqqında añlaşmağa ve video çıqarmağa istedik. Şimdi yanıñızğa çıqarlar. On daqqadan temsilcilik hadimi yanımızğa çıqtı, malümatlarımıznı yazıp alıp ketti. Bir qaç saat bekledik. Temsilcilik binasına ekinci kere de kirip olamadıq. Мы хотели узнать, сможем ли мы попасть вовнутрь все-таки? Ваш запрос обрабатывается, поэтому ожидайте. А сколько еще ждать? Я не подскажу по времени. Malümatlarımız üç saat evelsi yazıp alındı. Qırımlılar serbest kirgen prezident temsilciligine öyle de kirip olamadıq. Muracaat daa baqıla, dep haber etildi. Bekleymiz. Digerlerge qapular açıldı. Bu qadın zarf ketirdi, bu erkek ise printer kartridjinen kirdi. Herson sakini de mesleatqa kirsetildi. У меня родственники Kefedeki soy-soplarım mında köçecek ola, bunıñ içün ne kerek olğanını añlattılar. Çekim taqımımız ise temsilcilikke öyle de kirip olamadı. Эй, кто-нибудь дома? Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома? Нет. И незачем так орать. Binadan çıqqan hadimlerden bücetten aylıq alğan on dört insan bugün nenen oğraşqanını ögrenmek ıntılışlarımız böyle edi. Hanım efendi, temsilcilikte çalışasıñız da, bugün ne yaptıñız? Ne içün bizge cevap bermeysiñiz? Roman Spiridonov, Asan Eminov, Zaman ATR, Herson. Kim birinci tapşırdı, onıñ pasportı. Odessada insanlar biometrik pasport almaq içün turğan nevbette davalaştılar. Vaqia Suvorov rayon migratsion hızmetinde olıp keçti. İnsanlar bölük açılmasına yarım saat evel nevbetke turğanlar, dava ise kâğıtta tizilgen cedvel içün başlağan. Bir kişi nevbetsiz binağa kirmege tırışqan, digerleri ise oña keder etkenler. Qavğanı politsiya toqtatqan. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Yayınımıznı Bugün programması devam ete. Larisa Voloşina musafirlernen köçken şahıslar ve ATO veteranları içün mesken alınuvına ödünç berilmesini muzakere etecekler. Men ise sizlernen yarınğa, kelecek yayınımızğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.